Bienvenue à Surgens Adoration, un lieu où chaque prière devient une arme, chaque déclaration devient une percée et chaque spectateur entre dans la puissance de la présence victorieuse de Dieu. Dans le message d'aujourd'hui, nous entrons dans un domaine de guerre spirituelle ancré dans la puissante vérité du psaume chapitre 18, où Dieu se lève comme notre rocher, notre forteresse et notre libérateur. Ici, vous entendrez des paroles qui ébranlent les forteresses, inversent les plans maléfiques, dispersent l'ennemi et réveillent le guerrier intrépide que Dieu a placé en vous. Si vous menez des batailles cachées, si les ténèbres ont pesé sur votre vie, ou si vous avez simplement faim d'une rencontre plus profonde avec la force de Dieu, c'est votre moment. Préparez votre esprit. Ce que vous êtes sur le point d'entendre n'est pas seulement une prière, c'est une déclaration prophétique de victoire, un rappel divin que Dieu entend, Dieu combat et Dieu sauve. Ses enfants, avec une puissance qui ébranle les cieux, si vous vous sentez entouré par les ténèbres, si l'ennemi a bâti des murs autour de votre vie, si des plans maléfiques ont été conçus contre vous et votre famille, cette prière est votre arme spirituelle. En priant ces mots, la force de Dieu s'élèvera en vous pour briser chaque forteresse et inverser chaque plan maléfique dressé contre votre destinée. Le même Dieu qui a délivré David de tous ses ennemis est prêt à vous délivrer aujourd'hui. Chaque partage est une âme libérée de la servitude spirituelle. Que votre déclaration soit le début de votre victoire. Père céleste, je viens devant ton trône de grâce avec assurance, réclamant ta promesse que tu es mon rocher, ma forteresse et mon libérateur. Tout comme tu l'as déclaré dans le psaume chapitre 18, je proclame que tu es ma force en qui je me confie, mon bouclier, la corne de mon salut et ma forteresse. Seigneur, il n'y a personne comme toi qui brise chaque chaîne et fracasse chaque porte de prison qui retient tes enfants captifs. En ce moment même, j'invoque ton nom puissant, le nom qui fait trembler les montagnes et se séparer les mers, le nom qui brise chaque forteresse et détruit les plans de l'ennemi. Jésus, ton nom est au-dessus de tout nom et à ton nom, tout genou doit fléchir. Dans les cieux, sur la terre et sous la terre, je déclare que chaque forteresse spirituelle érigée contre ma vie commence à s'effondrer dès maintenant sous le poids de ta glorieuse présence. Dans le psaume chapitre 18, versets 2 à 3, David a déclaré: « L'Éternel est mon rocher, ma forteresse et mon libérateur, mon Dieu, mon rocher où je trouve un abri, mon bouclier et la corne de mon salut, ma haute retraite. Je crie à l'Éternel, qui est digne de louange, et je suis délivré de mes ennemis. » Je me tiens sur cette parole aujourd'hui, la réclamant comme mon propre témoignage. Tu es mon libérateur, et quand j'invoque ton nom, le salut de mes ennemis est garanti. Père, je te remercie que lorsque les liens de la mort m'ont enveloppé, lorsque les torrents de la destruction m'ont submergé, lorsque les pièges de la mort se sont dressés devant moi dans ma détresse, je t'ai appelé Seigneur et tu as entendu ma voix depuis ton temple. Mon cri est parvenu jusqu'à tes oreilles. C'est la confiance que j'ai aujourd'hui. Tu m'entends quand je prie
et tu me répondras avec ta puissante main droite. Je déclare que chaque plan de l'ennemi contre ma vie, ma famille, ma santé, mes finances, mon ministère et ma destinée est exposé et inversé dès maintenant au nom de Jésus. Aucune arme forgée contre moi ne prospérera, et toute langue qui se lèvera contre moi en jugement est condamnée. Tel est mon héritage en tant que serviteur du Seigneur Dieu des armées d'anges. Tout comme tu as fait trembler la terre et les fondations des montagnes ont vacillé à cause de ta colère, comme il est dit dans le psaume chapitre 18, je demande que ton feu sacré descende du ciel maintenant contre toute force des ténèbres opérant dans ma vie. Envoie tes flèches et disperse l'ennemi, lance tes éclairs et mets-les en déroute, tends ta main des hauts et saisis-moi, retire-moi des grandes eaux et délivre-moi de mes puissants ennemis, de ceux qui me haïssent et qui sont trop forts pour moi. Je brise toute malédiction générationnelle qui a suivi ma lignée sanguine. Au nom puissant de Jésus, j'annule tout accord maléfique conclu en mon nom sans ma connaissance. Je révoque toute assignation démoniaque contre mon dessein. J'anéantis toute barrière spirituelle bloquant ma percée. Par le sang de Jésus, je suis racheté de la malédiction de la loi. Par le sang de Jésus, je suis purifié de toute iniquité. Par le sang de Jésus, je suis justifié et rendu juste devant Dieu. Seigneur, ta parole dit dans le psaume chapitre 18, versets 6 à 19, « Il a étendu sa main d'un haut, il m'a saisi, il m'a retiré des grandes eaux, il m'a délivré de mon puissant ennemi, de mes adversaires qui étaient plus forts que moi. Il m'avait surpris au jour de ma détresse, mais l'Éternel fut mon appui. Il m'a mis au large, il m'a sauvé, parce qu'il prend plaisir en moi. » Je reçois cette parole comme ma portion aujourd'hui. Tu me délivres d'ennemis trop puissants pour que je les vainque seul. Tu es mon soutien au jour de ma catastrophe. Tu me conduis dans un lieu spacieux parce que tu prends plaisir en moi. Je commande à tout esprit de peur, d'anxiété, de dépression, de manque, de confusion, de maladie et d'échec de lâcher prise de ma vie dès maintenant. Au nom de Jésus, je réduis au silence toute voix mensongère qui parle contrairement aux promesses de Dieu pour ma vie. Je détruis la forteresse des pensées négatives et les remplace par la pensée du Christ. Je déracine toute plante que mon Père céleste n'a pas plantée dans ma vie. Père, arme-moi de ta force pour la bataille, comme tu l'as promis dans le psaume chapitre 18, verset 39. Soumets mes ennemis sous mes pieds, fais que mes ennemis tournent le dos en fuite, et je détruirai ceux qui me haïssent. Ils crieront au secours, mais il n'y aura personne pour les sauver. Vers l'Éternel, mais il ne leur répondra pas. Je les battrai en poussière, fine comme celle portée par le vent. Je les piétinerai comme la boue dans les rues. Au nom de Jésus, je décrète et déclare que toute forteresse d'addiction est brisée de ma vie maintenant. Chaque chaîne de péché habituelle est brisée par la puissance du Saint-Esprit. Chaque prison mentale de croyances limitantes est démolie par la vérité de la parole de Dieu. Chaque forteresse émotionnelle construite par un trauma passé est rasée par le pouvoir guérisseur de l'amour du Christ. Dieu, tu es celui qui me venge, qui me soumet les peuples, qui me sauve de mes ennemis. Tu m'élèves au-dessus de mes adversaires, des gens violents, tu me sauves. C'est pourquoi je te louerai parmi les nations. Ô Seigneur, je chanterai les louanges de ton nom. Je déclare la guerre à tout réseau démoniaque assigné contre ma vie et ma famille. Que le feu du Saint-Esprit détruise toute malédiction maintenant au nom de Jésus. Je brise tout accord démoniaque conclu contre ma destinée. J'expose tout ennemi caché travaillant dans l'ombre pour faire dérailler mon but.
J'inverse toute proclamation maléfique prononcée sur ma vie. J'annule tout contrat satanique signé avec mon nom dans le royaume spirituel. Comme David l'a déclaré dans le psaume chapitre 18, versets 28 à 29, « Car c'est toi qui allumes ma lampe, l'Éternel mon Dieu, éclaire mes ténèbres. Avec toi, je me précipite sur une troupe. Avec mon Dieu, je franchis une muraille. Je réclame cette promesse sur ma situation dès maintenant. Tu transformes mes ténèbres en lumière. Tu me donnes la force d'avancer contre une troupe et de franchir les murs qui ont entravé ma progression. Aucune forteresse ne peut tenir contre ta puissance agissant à travers moi. Dieu Tout-Puissant, je te remercie d'être le Dieu qui entraîne mes mains à la guerre et mes doigts au combat. Tu es mon Dieu d'amour et ma forteresse, mon abri et mon libérateur, mon bouclier en qui je me réfugie. Tu me soumets les peuples. Que sont les hommes pour que tu penses à eux? Leurs jours sont comme une ombre fugace. Abaisse tes cieux, ô Seigneur, et descends. Touche les montagnes et elles fumeront. Envoie tes éclairs et disperse l'ennemi. Lance tes flèches et déracine-les. Je commande à chaque montagne d'opposition d'être enlevée et jetée dans la mer. Je parle à chaque situation de mer rouge dans ma vie et déclare « Divise-toi » au nom de Jésus. Je décrète que chaque mur de Jéricho construit par l'ennemi autour de mes bénédictions doit tomber maintenant, alors que je crie victoire par le Christ. Je proclame que chaque Goliath se tenant entre moi et ma promesse tombera devant la pierre de ma foi et l'épée de l'Esprit. Seigneur, sauve-moi des mains des étrangers dont la bouche est pleine de mensonges, dont la main droite est trompeuse. Que nos fils fleurissent comme des plantes bien entretenues dans leur jeunesse, nos filles comme des piliers sculptés pour orner un palais. Que nos greniers soient remplis de toutes sortes de provisions, que nos brebis augmentent par milliers, par dizaines de milliers dans nos champs, que nos bœufs tirent de lourdes charges, qu'il n'y ait pas de brèche dans les murs, pas de captivité, pas de cris de détresse dans nos rues. Heureux le peuple pour qui il en est ainsi. Heureux le peuple dont l'Éternel est le Dieu. Je me tiens dans l'autorité de Jésus-Christ et je réprimande tout esprit de pauvreté tentant de créer le manque dans ma vie. Je condamne toute langue de jugement s'élevant contre ma justice en Christ. Je résiste à toute oppression démoniaque essayant d'écraser mon esprit. Je refuse toute assignation de maladie envoyée contre mon corps. Je rejette toute flèche de division visant mes relations. Je nie toute stratégie de confusion ciblant mon esprit. Père, ta parole promet dans le psaume chapitre 18, versets 25 à 26, qu'avec celui qui est bon, tu te montres bon. Avec l'homme intègre, tu te montres intègre. Avec celui qui est pur, tu te montres pur. Et avec le pervers, tu te montres astucieux. Je m'engage à marcher devant toi avec intégrité et pureté de cœur, sachant qu'en agissant ainsi, tu révéleras ta fidélité et ta puissance dans mes circonstances. Tandis que je prononce ces paroles de prière, je visualise les forteresses s'écrouler, les chaînes se briser, les portes s'ouvrir et les ennemis fuir. Je vois ta lumière pénétrer chaque coin sombre de ma vie. Je sens ta force parcourir mes veines. Je sens ta présence m'entourer comme un bouclier. Ce n'est pas seulement une prière, c'est une déclaration de guerre contre le royaume des ténèbres et une annonce prophétique de ma victoire par le Christ. Dieu des percées opère une percée en ma faveur. Dieu des prodiges
opère des prodiges dans ma situation. Dieu de l'impossible, fais ce que l'homme dit ne pas pouvoir être fait dans ma vie. J'aligne ma foi avec ta puissance, mes paroles avec tes promesses et mes attentes avec ta fidélité. Rien n'est trop difficile pour toi. Et comme je suis en accord avec ta parole, je sais que les montagnes doivent bouger, les mers doivent se séparer et les murs doivent tomber. Je déclare, basé sur le psaume chapitre 18, verset 30, que ta voix est parfaite et ta parole est sans défaut. Tu es un bouclier pour tous ceux qui se réfugient en toi. Car qui est Dieu sinon toi, Seigneur, et qui est le rocher sinon notre Dieu? Tu m'armes de force et gardes ma voie sûre. Tu rends mes pieds agiles comme ceux d'une biche et me permets de me tenir sur les hauteurs. Tu entraînes mes mains au combat afin que mes bras puissent tendre un arc de bronze. Par l'autorité qui m'est donnée en tant qu'enfant de Dieu, je commande à chaque autel démoniaque élevé contre ma vie d'être détruit par le feu sacré dès maintenant. Je renverse toute table de négociation satanique concernant ma destinée. J'annule tout verdict maléfique prononcé contre moi dans les cours des ténèbres. J'invalide toute malédiction activée par la sorcellerie contre ma progression. Je mets fin à toute projection maléfique visant mon esprit, mon corps et mon âme. Seigneur Jésus, tu es venu pour détruire les œuvres du diable et par ton œuvre achevée sur la croix, tu as désarmé les principautés et les puissances et tu les as livrées publiquement en spectacle. Triomphant d'elles, je me tiens dans la victoire du calvaire aujourd'hui, déclarant que ce que tu as accompli il y a 2000 ans est efficace dans ma situation dès maintenant. Ton sang parle une meilleure parole que le sang des Abel. Il parle de rédemption, de guérison, de délivrance et de victoire sur chaque œuvre de l'ennemi dans ma vie. Père, comme tu l'as déclaré dans le psaume chapitre 18, versets 43 à 45, tu m'as délivré des attaques du peuple, tu m'as fait chef de nation, des peuples que je ne connaissais pas me servent, et les étrangers se soumettent devant moi. Ils perdent tous courage et sortent tremblants de leur forteresse. Telle est ma portion en tant que ton enfant. Régner avec le Christ, marcher en domination sur les circonstances et expérimenter la victoire sur chaque adversaire. Saint-Esprit, remplis-moi à nouveau de ta puissance, que le même esprit qui a ressuscité le Christ d'entre les morts revitalise chaque domaine de ma vie. Insuffle une nouvelle force à mon âme fatiguée, allume un feu nouveau dans ma vie spirituelle, restaure la joie là où l'ennemi l'a volée, renouvelle la paix là où l'anxiété l'a perturbée, reconstruit la confiance là où le doute l'a érodée, rétablit la santé là où la maladie l'a attaquée, ressuscite les rêves là où la déception les a enterrés. Je brise toute assignation du dévoreur contre mes finances. Au nom de Jésus, je commande la restauration de tout ce que l'ennemi m'a volé. Je libère la bénédiction d'Abraham sur ma vie et déclare que je suis la tête et non la queue, au-dessus seulement et non en dessous. En honorant Dieu avec mes prémices, mes greniers seront remplis d'abondance et mes cuves déborderont de vin nouveau. Seigneur, tu me donnes ton bouclier de victoire et ta main droite me soutient. Tu t'abaisses pour me rendre grand. Tu élargis le chemin sous mes pieds afin que mes chevilles ne fléchissent pas. J'ai poursuivi mes ennemis et je les ai atteints.
Je ne suis pas revenu avant de les avoir détruits. Je les ai écrasés de sorte qu'ils ne pouvaient plus se relever. Ils sont tombés sous mes pieds. Tu m'as armé de force pour le combat. Tu as humilié mes adversaires devant moi. Chaque Goliath spirituel se dressant contre ma progression tombe sans tête devant moi aujourd'hui. Chaque mer rouge bloquant mon chemin s'ouvre pour faire place à ma traversée miraculeuse. Chaque mur de Jéricho entourant ma bénédiction promise s'écroule au son de ma louange. Chaque fleuve Jourdain entravant mon entrée dans de nouveaux territoires recule lorsque mes pieds touchent ses eaux. Chaque fosse au lion conçue pour ma destruction devient un lieu de protection et de provision divine. Père, selon le psaume chapitre 18, versets 46 à 48, l'Éternel est vivant et béni soit mon rocher, que le Dieu de mon salut soit exalté. Cesse le Dieu qui me venge, qui me soumet les peuples, qui me sauve de mes ennemis. Tu m'élèves au-dessus de mes adversaires. Tu me délivres de l'homme violent. C'est pourquoi je te louerai parmi les nations, ô Éternel, et je chanterai des louanges à ton nom. Je décrète que chaque porte de prison retenant mes bénédictions captives s'ouvre maintenant. Au nom de Jésus, je prophétise que chaque tombe de rêve et de vision enterrée reçoit aujourd'hui la puissance de résurrection. Je proclame que chaque situation de mer rouge dans ma vie se divise pour créer un chemin de délivrance. Je déclare que chaque montagne d'opposition est enlevée et jetée dans la mer. J'annonce que chaque tempête d'adversité cesse au commandement de ma foi au nom de Jésus. Je commande à tout esprit maléfique de fuir ma vie, ma maison, ma famille, mes finances, ma santé et mon ministère. Le sang de Jésus parle contre toi. Le nom de Jésus se dresse contre toi. La parole de Dieu prévaut contre toi. L'Esprit de Dieu te fait la guerre. Les anges de Dieu combattent contre toi. Tu n'as aucun droit légal, aucune autorité spirituelle et aucune permission divine d'opérer dans ma vie. Alors va-t'en maintenant au nom puissant de Jésus. Seigneur, entraîne mes mains à la guerre spirituelle. Comme tu l'as promis dans le psaume chapitre 18. Rends mes bras assez forts pour tendre un arc de bronze. Donne-moi le bouclier de ton salut. Que ta main droite me soutienne et que tu t'abaisses pour me rendre grand. Élargis le chemin sous mes pieds afin que mes chevilles ne fléchissent pas. Avec ton aide, je poursuivrai mes ennemis et je les atteindrai. Je ne reviendrai pas avant qu'ils ne soient détruits. Je déclare que je suis plus qu'un conquérant par le Christ qui m'aime. Je suis un vainqueur par le sang de l'agneau et la parole de mon témoignage. Je suis assis avec Christ dans les lieux célestes, bien au-dessus de toute principauté, de toute puissance, de toute force et de toute domination et de tout nom qui peut être nommé. De cette position d'autorité spirituelle, je commande à chaque forteresse de tomber, à chaque chaîne de se briser, à chaque porte de s'ouvrir et à chaque montagne de bouger. Père Dieu, je te remercie de m'avoir donné les clés du royaume. Et tout ce que je lierai sur la terre sera lié dans le ciel, et tout ce que je délierai sur la terre sera délié dans le ciel. Je lie toute opération démoniaque contre ma vie et je délie la bénédiction, la faveur, l'accroissement et la percée qui sont ma portion en tant que ton enfant. L'ennemi ne retiendra plus ce que tu as ordonné pour moi. Je le réclame par la foi et le reçois avec gratitude. Comme le psaume chapitre 18 verset 50 le déclare,
Il accorde de grandes délivrances à son roi et il fait miséricorde à son oint, à David et à sa postérité pour toujours. Je réclame cette promesse pour ma vie. Tu me donnes de grandes victoires sur mes ennemis. Tu me montres un amour indéfectible en tant que ton oint. Ta fidélité d'alliance s'étend à moi et à ma descendance pour toujours. Cesse ma confiance et mon espérance. Je renonce à tout esprit de peur, tentant de paralyser ma foi. Je rejette tout esprit de doute, essayant de saper ma confiance dans la parole de Dieu. Je refuse tout esprit de découragement cherchant à épuiser mon énergie spirituelle. Je résiste à tout esprit de lourdeur, travaillant à écraser ma joie dans le Seigneur. Je réprimande tout esprit de division assigné à détruire mes relations. Je repousse tout esprit de confusion envoyé pour obscurcir mon discernement et ma prise de décision. Seigneur Jésus, tu as dit dans ta parole que tu m'as donné autorité pour marcher sur les serpents et les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi, et rien ne pourra en aucune manière me nuire. J'exerce cette autorité maintenant contre toute force démoniaque opérant dans ma vie. Je piétine le serpent de la tromperie. J'écrase le scorpion de la peur. Je vainc le lion de l'adversité. Je défais le dragon de la destruction. Toute puissance maléfique doit se soumettre au nom de Jésus prononcé par mes lèvres. Je déclare, basé sur le psaume chapitre 18, versets 33-36, que tu rends mes pieds agiles comme ceux d'une biche et me places en sécurité sur les hauteurs. Tu entraînes mes mains à la guerre afin que mes bras puissent tendre un arc de bronze. Tu me donnes ton bouclier de victoire et ta main droite me soutient. Tu t'abaisses pour me rendre grand. Tu élargis le chemin sous mes pieds afin que mes chevilles ne fléchissent pas. Cesse-toi pour moi, ma force, mon entraîneur, mon soutien, celui qui m'élève, celui qui ouvre mon chemin. Par le sang de Jésus, je suis racheté de la malédiction de la loi. Par le sang de Jésus, je suis purifié de toute iniquité. Par le sang de Jésus, je suis justifié et rendu juste devant Dieu. Par le sang de Jésus, je suis sanctifié et mis à part pour un dessein divin. Par le sang de Jésus, je suis guéri et rendu entier dans mon corps, mon âme et mon esprit. Par le sang de Jésus, je suis protégé de toute attaque de l'ennemi. Par le sang de Jésus, j'ai accès au trône de la grâce avec assurance et confiance. Père, je te remercie de m'entourer de faveur comme d'un bouclier. Tu dresses une table devant moi en présence de mes ennemis. Tu oins ma tête d'huile et ma coupe déborde. Oui, la bonté et la miséricorde me suivront tous les jours de ma vie et j'habiterai dans la maison du Seigneur pour toujours. Telle est ma portion en tant que ton enfant. Non la défaite, mais la victoire. Non la honte, mais l'honneur. Non le manque, mais l'abondance. Non la maladie, mais la santé. Non la servitude, mais la liberté. Tout comme tu l'as fait pour David dans le psaume chapitre 18. Lève-toi, ô Dieu, et que tes ennemis soient dispersés. Que ceux qui te haïssent fuient devant toi, comme la fumée se dissiplait. Comme la cire fond devant le feu, que les méchants périssent devant Dieu, mais que les justes se réjouissent, qu'ils se réjouissent devant Dieu. Oui, qu'ils se réjouissent avec exultation. Chantez à Dieu, chantez des louanges à son nom. Exaltez celui qui chevauche les nuées par son nom. Ya, et réjouissez-vous devant lui. Je parle à chaque montagne d'impossibilité dans ma vie
et lui commande d'être enlevé et jeté dans la mer. Je parle à chaque porte de prison de limitation et lui commande de s'ouvrir maintenant au nom de Jésus. Je parle à chaque mer rouge d'impossibilité et lui commande de se diviser et de faire place à mon passage miraculeux. Je parle à chaque fleuve Jourdain de transition et déclare qu'il recule lorsque mes pieds touchent ses eaux. Je parle à chaque mur de Jéricho de résistance et proclame qu'il s'écroule au son de mon cri de foi. Seigneur, tu as promis dans le Psaume chapitre 18, versets 37 à 42, que je poursuivrai mes ennemis et les atteindrai. Je ne reviendrai pas avant qu'ils ne soient détruits. Je les écraserai de sorte qu'ils ne pourraient plus se relever. Ils tomberaient sous mes pieds. Tu m'armes de force pour le combat et humilies ceux qui se dressent contre moi. Tu as fait que mes ennemis tournent le dos en fuite et j'ai détruit mes adversaires. Ils ont crié au secours, mais il n'y avait personne pour les sauver vers l'Éternel, mais il n'a pas répondu. Je les ai battus en poussière fine comme celle emportée par le vent. Je les ai piétinés comme la boue dans les rues. Je déclare que chaque barrage routier satanique conçu pour entraver ma progression est maintenant enlevé. Au nom de Jésus. Chaque barrière démoniaque érigée pour bloquer mon avancement est démolie par la puissance du Saint-Esprit. Chaque obstacle spirituel placé pour entraver ma bénédiction est écarté par les anges de Dieu. Chaque entrave stratégique déployée pour retarder ma percée est surmontée par la sagesse de Dieu. Père, selon ta parole dans le psaume, chapitre 18, verset 30, ta voix est parfaite et ta parole est sans défaut. Tu es un bouclier pour tous ceux qui se réfugient en toi, car qui est Dieu sinon toi, Seigneur, et qui est le rocher sinon notre Dieu? C'est toi qui m'armes de force et garde ma voie sûre. Tu rends mes pieds agiles comme ceux d'une biche et me permets de me tenir sur les hauteurs. Tu entraînes mes mains au combat afin que mes bras puissent tendre un arc de bronze. Au nom de Jésus, je brise le pouvoir de toute malédiction générationnelle suivant ma lignée. J'annule les effets de toute malédiction verbale prononcée contre ma destinée. Je neutralise l'impact de toute malédiction auto-imposée par des paroles et des pensées négatives. J'inverse les conséquences de toute malédiction activée par la désobéissance. La bénédiction du Seigneur qui enrichit et n'ajoute aucune tristesse est ma portion à partir de ce jour. Je suis un enfant de Dieu, né non d'une descendance naturelle, ni d'une décision humaine ou de la volonté de Marie, mais né de Dieu. Je suis une nouvelle création en Christ Jésus. Les choses anciennes sont passées. Voici, toutes choses sont devenues nouvelles. Je suis la justice de Dieu en Christ Jésus. Je suis accepté dans le bien-aimé. Je suis scellé du Saint-Esprit de la promesse. Je suis béni de toute bénédiction spirituelle dans les lieux célestes en Christ. Je suis choisi, saint et irréprochable devant lui dans l'amour, tout comme tu l'as promis dans le psaume, chapitre 18, versets 16 à 19. Tends ta main d'un eau et saisis-moi, retire-moi des grandes eaux, sauve-moi de mon puissant ennemi, de mes adversaires qui sont trop forts pour moi. Ils m'ont affronté au jour de ma catastrophe, mais sois mon soutien, Seigneur. Fais-moi sortir dans un lieu spacieux, sauve-moi parce que tu prends plaisir en moi. Récompense-moi selon ma justice, selon la pureté de mes mains. Je brise la forteresse de la pensée négative sur mon esprit au nom de Jésus. Je détruis la forteresse de la peur qui a emprisonné ma foi. Je démolis le château du doute qui a miné ma confiance en Dieu. J'abats les murs de l'inquiétude qui ont entouré ma paix. Je brise les chaînes de l'addiction qui ont lié ma liberté.
Je fracasse les barreaux de l'amertume qui ont emprisonné mon pardon. J'écrase les poids de la culpabilité et de la honte qui ont entravé ma progression. Seigneur, comme David l'a proclamé dans le psaume chapitre 18, versets 20 à 24, l'Éternel m'a récompensé selon ma justice, selon la pureté de mes mains. Il m'a rendu selon ma pureté, car j'ai gardé les voies de l'Éternel et je n'ai pas été infidèle à mon Dieu. Tous ses jugements ont été devant moi et je ne me suis pas éloigné de ses lois. J'ai aussi été irréprochable devant lui et je me suis gardé de mon iniquité. C'est pourquoi l'Éternel m'a rendu selon ma justice, selon la pureté de mes mains à ses yeux. J'appelle des renversements divins dans chaque domaine où l'ennemi a gagné du terrain. Ce qui était destiné à mon mal travaillera pour mon bien. Ce qui était destiné à ma destruction mènera à ma promotion. Ce qui était conçu pour ma honte se traduira par un double honneur. Ce qui était planifié pour ma chute deviendra la plateforme de mon retour. Là où l'ennemi a volé, la restauration viendra au septuple. Là où la mort a opéré, la vie de résurrection se manifestera. Père, selon le psaume chapitre 18, versets 7 à 15, quand je t'appelle dans ma détresse, la terre tremble et chancelle, les fondations des montagnes sont ébranlées et vacillent à cause de ta colère. La fumée monte de tes narines et un feu dévorant sort de ta bouche. Des charbons ardents en jaillissent. Tu inclines les cieux et tu descends les ténèbres sous tes pieds. Tu chevauches un chérubin et tu voles, porté sur les ailes du vent. Tu fais des ténèbres ta couverture, des eaux sombres et des nuages épais ton abri. De la splendeur qui te précède, tes nuages épais passent avec de la grêle et des charbons ardents. Tu tonnes dans les cieux, le Très-Haut fait retentir sa voix avec de la grêle et des charbons ardents. Tu envoies tes flèches et tu disperses l'ennemi. Tu lances des éclairs et tu les mets en déroute. Les lits des mers apparaissent, les fondations du monde sont découvertes. À ta réprimande, ô Éternel, au souffle du vent de tes narines, je déclare la guerre à l'esprit d'échec dans ma vie. Je commande la percée dans chaque domaine de stagnation. Je décrète une augmentation surnaturelle là où il y a eu manque. Je prophétise la santé divine là où la maladie a persisté. Je proclame la restauration de tout ce que l'ennemi a volé. J'annonce la libération de la sagesse céleste pour chaque situation complexe. J'établis la paix de Dieu qui surpasse toute intelligence pour garder mon cœur et mon esprit en Christ Jésus. Seigneur, tu es mon rocher, ma forteresse et mon libérateur, mon Dieu, ma force en qui je me confie, mon bouclier et la corne de mon salut, ma forteresse. Je t'appelle, toi qui es digne de louange, et je suis sauvé de mes ennemis. Les liens de la mort m'avaient entouré, et les flots de l'impiété m'avaient effrayé. Les liens du séjour des morts m'avaient enveloppé, les pièges de la mort m'avaient surpris. Dans ma détresse, je t'ai appelé, ô Éternel, et j'ai crié vers mon Dieu.
Tu as entendu ma voix depuis ton temple, et mon cri est parvenu devant toi jusqu'à tes oreilles. Je décrète et déclare que toute forteresse d'addiction est brisée de ma vie maintenant. Chaque chaîne de péché habituel est brisée par la puissance du Saint-Esprit. Chaque prison mentale de croyances limitantes est démolie par la vérité de la parole de Dieu. Chaque forteresse émotionnelle construite par un trauma passé est rasée par le pouvoir guérisseur de l'amour du Christ. Chaque barrière spirituelle érigée par des schémas générationnels est détruite par le sang de Jésus. Chaque servitude financière créée par une mauvaise gestion est supprimée par la grâce et la sagesse de Dieu. Père, tout comme tu l'as promis dans le Psaume chapitre 18, je te remercie d'être celui qui me délivre de mes ennemis. Tu me places en haut au-dessus de ceux qui se dressent contre moi. Tu m'as délivré de l'homme violent. C'est pourquoi je te rendrai grâce, ô Éternel, parmi les nations, et je chanterai des louanges à ton nom. Tu accordes de grandes délivrances à ton roi, et tu fais miséricorde à ton oint, à David et à sa descendance pour toujours. Je brise chaque mentalité limitante qui a entravé ma foi. Je brise chaque plafond de verre qui a limité mon potentiel. Je démolis chaque fausse limite qui a restreint ma vision. Je détruis chaque forteresse spirituelle qui a entravé ma progression. Je démantèle chaque tradition religieuse qui a dilué ma puissance. Je renverse chaque table de compromis qui a affaibli ma conviction. J'abats chaque autel de peur qui a paralysé mon action. Seigneur, ta parole déclare dans le Psaume chapitre 18, versets 25 à 27 qu'avec celui qui est bon, tu te montreras bon. Avec l'homme intègre, tu te montreras intègre. Avec celui qui est pur, tu te montreras pur. Et avec le pervers, tu te montreras astucieux. Car tu sauveras le peuple humble, mais tu abaisseras les regards hautains. Je m'engage à marcher devant toi avec miséricorde, intégrité, pureté, sachant qu'en agissant ainsi, tu me révéleras ces mêmes attributs. J'annonce la victoire sur chaque bataille que j'affronte. Je déclare le triomphe sur chaque défi qui me confronte. Je proclame la conquête sur chaque obstacle qui s'oppose à moi. Je prononce la domination sur chaque circonstance qui me menace. J'affirme l'autorité sur chaque esprit qui m'attaque. J'affirme la maîtrise sur chaque émotion qui me contrôle. Je proclame la souveraineté sur chaque pensée qui me trompe. Christ en moi est plus grand que celui qui est dans le monde. Par la puissance du nom de Jésus, je renverse toute forteresse de dépression dans ma vie. Je démolis toute forteresse d'anxiété qui a volé ma paix. Je détruis toute citadelle de confusion qui a obscurci ma pensée. Je démantèle toute tour d'orgueil qui cesse d'élever contre la connaissance de Dieu. J'abats tout mur de rejet qui a isolé mon cœur. Je déchire chaque chaîne d'addiction qui a asservi ma volonté. J'écrase tout joug de religion qui a supprimé ma liberté en Christ. Père, selon le Psaume chapitre 18, versets 28 à 29, tu fais que ma lampe soit allumée, tu éclaires mes ténèbres, car par toi, je peux courir contre une troupe et par mon Dieu, je peux franchir un mur. C'est ce que tu es pour moi. Ma lumière dans les ténèbres, ma force contre les armées, ma capacité à surmonter les barrières impossibles. Aucune situation n'est trop sombre,
pour que ta lumière ne la pénètre. Aucun ennemi n'est trop nombreux pour que ta force ne le défasse. Aucun mur n'est trop haut pour que ta puissance ne m'aide à le franchir. Je me tiens sur l'œuvre achevée du calvaire et déclare que chaque forteresse doit tomber. Au nom de Jésus. Le sang de Jésus proclame la victoire sur mes circonstances. Le nom de Jésus commande l'autorité sur mes ennemis. La parole de Dieu établit la vérité sur ma situation. L'Esprit de Dieu libère la puissance sur mes batailles. Les anges de Dieu fournissent de l'aide dans ma guerre. La faveur de Dieu assure le succès dans mes entreprises. La gloire de Dieu manifeste la victoire dans ma vie. Seigneur, tout comme tu l'as promis dans le psaume chapitre 18, versets 43-45, tu me délivres des querelles du peuple, tu me fais chef des nations, un peuple que je n'ai pas connu me servira. Dès qu'ils entendront parler de moi, ils m'obéiront. Les étrangers se soumettent à moi. Les étrangers dépérissent et sortent effrayés de leur cachette. Telle est ma portion. En tant que ton enfant, être délivré des querelles, marcher en leadership, recevoir une faveur surnaturelle, commander l'autorité spirituelle et voir mes ennemis battre en retraite dans la peur. Je brise toute malédiction, d'échec et de défaite sur ma vie. Je détruis toute assignation de revers et de frustration contre ma destinée. J'annule toute projection de désastre et de calamité vers mon avenir. Je neutralise toute proclamation de maladie et de mort prématurée contre mon corps. Je révoque toute prophétie de pauvreté et de manque concernant mes finances. J'invalide toute prédiction de rupture relationnelle et de dysfonctionnement familial. Mon Dieu transforme les malédictions en bénédictions parce qu'il m'aime. Père, comme David l'a déclaré dans le psaume, chapitre 18, versets 46 à 49, « L'Éternel est vivant et béni soit mon rocher, que le Dieu de mon salut soit exalté, cesse-toi, ô Dieu, qui me venge et qui me soumet les peuples. Tu me délivres de mes ennemis. Tu m'élèves aussi au-dessus de ceux qui se dressent contre moi. Tu m'as délivré de l'homme violent. C'est pourquoi je te rendrai grâce, ô Éternel, parmi les nations, et je chanterai des louanges à ton nom. Je commande à chaque montagne d'impossibilité d'être enlevée et jetée dans la mer. Je décrète que chaque vallée de désespoir soit remplie d'espoir et d'attente. Je déclare que chaque chemin tortueux de confusion soit redressé avec une clarté divine. Je proclame que chaque lieu rude d'adversité soit aplani par la faveur de Dieu. J'annonce que chaque sombre vallée de chagrin soit illuminée par la lumière de la présence de Dieu. La gloire du Seigneur sera révélée et toute chair la verra ensemble. Seigneur Jésus, tu as dit que si j'ai la foi comme un grain de sénévé, je peux dire à cette montagne, déplace-toi d'ici là, et elle se déplacera et rien ne me sera impossible. J'exerce cette foi qui déplace les montagnes dès maintenant contre chaque obstacle se dressant entre moi et ma percée. Je parle à la montagne de maladie, sois enlevée. Je parle à la montagne de manque financier, sois jetée dans la mer. Je parle à la montagne de discorde relationnelle, sois rasée. Je parle à la montagne de stagnation de carrière, fais place à la promotion. Rien n'est impossible avec toi, ô Dieu. Comme le psaume, chapitre 18, verset 50 le déclare, il accorde de grandes délivrances à son roi et il fait miséricorde à son oint, à David et à sa postérité pour toujours.
Je réclame cette promesse pour ma vie et ma lignée. Tu me donnes une grande délivrance de chaque attaque de l'ennemi. Tu me montres une miséricorde inébranlable en tant que ton oint. Ta fidélité d'alliance s'étend à moi et à ma descendance pour toujours. Cesse ma confiance et mon espérance. Je brise l'échine de chaque Goliath spirituel se dressant contre ma progression. Je coupe la tête de chaque géant démoniaque menaçant ma destinée. J'enlève l'armure de chaque guerrier satanique combattant contre mon but. J'éteins les flèches enflammées de chaque assaut maléfique lancé contre mon esprit. J'étouffe les flammes de chaque attaque infernale dirigée contre ma famille. Je neutralise le poison de chaque parole venimeuse prononcée contre mon caractère. Je désarme les armes de chaque soldat ennemi mobilisé contre mon avance. Père Dieu, ta parole promet dans le psaume, chapitre 18, versets 34 à 36, que tu entraînes mes mains à la guerre afin que mes bras puissent tendre un arc de bronze. Tu m'as donné le bouclier de ton salut. Ta main droite m'a soutenu, ta douceur m'a rendu grand. Tu élargis mon chemin sous moi afin que mes pieds ne glissent pas. Je réclame ces promesses aujourd'hui. Tu m'entraînes à la guerre spirituelle. Tu me fortifies au-delà de mes capacités naturelles. Tu me protèges avec ton salut. Tu me soutiens avec ta main puissante. Tu me rends grand par ta douceur. Tu crées un chemin large pour que je marche sans trébucher. Je décrète que les chaînes se brisent, les jougs sont détruits et les fardeaux sont levés par la puissance du Saint-Esprit. Les portes s'ouvrent, des voies se créent et des chemins se dégagent par la sagesse de Dieu. Les montagnes bougent, les murs tombent et les barrières sont enlevées par la foi de Dieu. La maladie est guérie, la force est restaurée et la santé se manifeste par les meurtrissures de Jésus. La pauvreté prend fin, le manque cesse et l'abondance coule par la provision du ciel. La confusion s'éloigne, la clarté vient et la sagesse augmente par l'Esprit du Christ. Seigneur, tu as promis dans le psaume chapitre 18, versets 37 à 40, que je poursuivrai mes ennemis et les atteindrai, je ne reviendrai pas avant qu'ils ne soient détruits. Je les écraserai de sorte qu'ils ne pourraient plus se relever. Ils tomberaient sous mes pieds, car tu m'as armé de force pour le combat. Tu as soumis sous moi ceux qui se dressaient contre moi. Tu m'as aussi donné la nuque de mes ennemis, afin que je détruise ceux qui me haïssent. Je me tiens sur ces promesses aujourd'hui, déclarant une victoire complète sur chaque ennemi assigné contre ma destinée. Je commande à tout esprit de peur, d'anxiété, de dépression, de manque, de confusion, de maladie et d'échec de lâcher prise de ma vie dès maintenant au nom de Jésus. Je réduis au silence toute voix mensongère qui parle contrairement aux promesses de Dieu pour ma vie. Je détruis la forteresse des pensées négatives et les remplace par la pensée du Christ. Je déracine toute plante que mon Père céleste n'a pas plantée dans ma vie. J'abats toute idole qui a usurpé la place de Dieu dans mon cœur. Je démolis toute forteresse d'orgueil qui cesse d'élever contre la connaissance de Dieu. Père, selon le psaume chapitre 18, versets 6 à 19, tu t'abaisses d'un haut et tu me saisis. Tu me retires des grandes eaux. Tu me sauves de mon puissant ennemi, de mes adversaires qui sont trop forts pour moi. Ils m'affrontent au jour de ma catastrophe. Mais toi, Seigneur, tu es mon soutien. Tu me conduis dans un lieu spacieux. Tu me sauves parce que tu prends plaisir en moi. Tel est mon témoignage aujourd'hui. Tu me sauves parce que tu prends plaisir en moi.
non pas à cause de mes performances, non pas à cause de ma perfection, mais simplement parce que tu m'aimes et que tu prends plaisir en moi en tant que ton enfant. Je prophétise que chaque situation morte dans ma vie reçoit aujourd'hui la puissance de résurrection. Je déclare que chaque zone stérile devient surnaturellement fructueuse. Je proclame que chaque relation blessée expérimente la guérison divine. J'annonce que chaque ressource épuisée reçoit un réapprovisionnement céleste. Je décrète que chaque foi affaiblie gagne une force surnaturelle. J'affirme que chaque vision obscurcie reçoit une clarté et un but nouveau. J'affirme que chaque rêve brisé expérimente une restauration complète. Seigneur Jésus, tu as dit dans ta parole que si 2 d'entre nous s'accordent sur la terre au sujet de quoi que ce soit qu'ils demanderont, cela leur sera accordé par notre Père qui est dans les cieux. Je me tiens en accord avec chaque croyant qui prie cette prière et ensemble nous déclarons que les forteresses se brisent, les chaînes tombent, les portes s'ouvrent et la victoire se manifeste. Là où 2 ou 3 sont assemblés en ton nom, tu es au milieu d'eux. Et là où tu es, il y a la liberté, la guérison, la délivrance et la percée. Comme David l'a déclaré dans le psaume, chapitre 18, versets 1 à 3. Je t'aime, ô Éternel, ma force. L'Éternel est mon rocher, ma forteresse et mon libérateur. Mon Dieu, mon rocher où je trouve un abri, mon bouclier et la corne de mon salut, ma haute retraite. Je crie à l'Éternel, qui est digne de louange, et je suis délivré de mes ennemis. Cesse ma confiance aujourd'hui quand j'invoque ton nom, le salut de mes ennemis est garanti. Je réduis au silence toute voix d'accusation contre moi par le sang de Jésus. Je neutralise toute accusation satanique par le témoignage de la croix. J'annule toute assignation démoniaque par l'autorité du Christ. Je renverse tout verdict maléfique par la justice de Dieu. J'invalide toute malédiction par la bénédiction d'Abraham. Je neutralise toute arme forgée contre moi par le bouclier de la foi. Je démantèle chaque piège tendu pour moi par la sagesse du Saint-Esprit. Père, selon le psaume chapitre 18, versets 7 à 15, quand je crie à toi, la terre tremble et chancelle. Les fondations des montagnes bougent et sont ébranlées à cause de ta colère. La fumée monte de tes narines et un feu dévorant sort de ta bouche. Des charbons ardents en jaillissent. Tu inclines les cieux et tu descends les ténèbres sous tes pieds. Tu chevauches un chérubin et tu voles, porté sur les ailes du vent. Tu fais des ténèbres ta couverture, des eaux sombres et des nuages épais ton abri. De la splendeur qui te précède, tes nuages épais passent avec des grêlons et des charbons ardents. Tu tonnes dans les cieux. Le Très-Haut fait retentir sa voix avec des grêlons et des charbons ardents. Tu envoies tes flèches et tu disperses l'ennemi. Tu lances des éclairs et tu les mets en déroute. Les lits des mers apparaissent. Les fondations du monde sont découvertes à ta réprimande. Ô Éternel, au souffle du vent de tes narines, je décrète et déclare que ma délivrance a commencé. Ce que j'ai prié aujourd'hui résonne au ciel et se manifeste sur la terre. Chaque forteresse se brise par la puissance de Dieu. Chaque plan maléfique est inversé par une intervention divine. Chaque bénédiction retenue est libérée par l'autorité céleste. Chaque promesse retardée est accélérée par un timing surnaturel. Chaque ressource nécessaire est fournie par la provision divine.
Chaque miracle requis se manifeste par la fidélité de Dieu. Votre percée a déjà commencé. Les forteresses s'écroulent sous le poids de la gloire de Dieu. Les chaînes se brisent sous l'onction de l'Esprit de Dieu. Les portes s'ouvrent sous l'autorité de la parole de Dieu. Les montagnes bougent sous la puissance du nom de Dieu. Les ennemis fuient au son du tonnerre de Dieu. Les bénédictions coulent sous la faveur de l'amour de Dieu. Les miracles se produisent sous la foi du peuple de Dieu. La bataille appartient au Seigneur et il l'a déjà gagnée en votre nom. Marchez dans cette victoire, réclamez cette délivrance et vivez dans la liberté qui est votre en Christ Jésus. Je déclare une saison de restauration surnaturelle dans chaque domaine où l'ennemi m'a volé. Je prophétise un temps d'accélération divine là où la destinée a été retardée. Je décrète une période de compensation céleste là où j'ai souffert injustement. J'annonce une ère de multiplication miraculeuse là où il y a eu manque. Je proclame un moment d'avancement stratégique là où il y a eu stagnation. J'affirme un cycle de bénédiction générationnelle là où il y a eu malédiction ancestrale. Le Dieu du psaume chapitre 18 fait concourir toutes choses à mon bien. Père Dieu, je te demande d'envoyer des anges guerriers pour combattre en ma faveur, tout comme tu as envoyé des armées célestes pour défendre Élie. Commande aux forces angéliques de détruire toute assignation démoniaque contre ma vie. Envoie des renforts célestes pour combattre les principautés et les puissances qui font la guerre à mon dessein. Libère des messagers divins pour apporter une percée là où la résistance spirituelle a persisté. Déploie des armées célestes pour garder ma famille, mes biens, ma santé et ma destinée. L'Éternel des armées est avec moi, le Dieu de Jacob est mon refuge. Je me tiens sur ta promesse dans le psaume chapitre 18 verset 3, que lorsque j'invoque l'Éternel qui est digne de louange, je serai sauvé de mes ennemis. Il y a de la puissance en ton nom, de l'autorité dans ta parole et la victoire dans ton sang. Quand je prononce Jésus, les démons tremblent et fuient. Quand je déclare, il est écrit, Satan doit s'incliner et reculer. Quand je proclame que je suis couvert par le sang, les ténèbres doivent se dissiper et la lumière doit briller. Je ne me bats pas pour la victoire. Je me bats depuis la victoire déjà assurée au calvaire. Par l'autorité qui m'est conférée en tant qu'enfant du Dieu très haut, je commande à chaque porte démoniaque érigée contre ma progression de lever sa tête. Je décrète que chaque barrière satanique construite pour entraver mon avancement soit enlevée maintenant. Je déclare que chaque obstacle spirituel placé pour bloquer ma bénédiction soit immédiatement dégagé. Je proclame que chaque barrage diabolique conçu pour retarder mon miracle soit démoli instantanément. Porte antique, levez vos têtes, et le roi de gloire fera son entrée, puissant et fort dans la bataille, combattant pour moi. Tout comme tu as délivré David de tous ses ennemis dans le psaume chapitre 18, je déclare que chaque Goliath d'impossibilité tombe vaincu devant moi. Chaque esprit de persécution recule dans la confusion loin de moi. Chaque Absalom de trahison échoue dans la conspiration contre moi. Chaque chiméie d'accusation est réduit au silence en jugement autour de moi. Chaque lion et ours d'adversité devient un témoignage de victoire à travers moi. Chaque armée philistine d'opposition se disperse en désordre à cause de moi. Ta délivrance se manifeste dans chaque circonstance qui me confronte. Seigneur, selon le psaume chapitre 18, verset 29, avec toi, je me précipite sur une troupe. Avec mon Dieu,
Je franchis une muraille. Je cours à travers chaque troupe de résistance démoniaque entravant mon progrès spirituel. Je franchis chaque mur de limitation restreignant mon potentiel divin. Je perce chaque barrière de peur supprimant mon dessein céleste. Je grimpe par-dessus chaque obstacle de doute, bloquant ma perspective de foi. Je creuse sous chaque fondation de tradition sapant mon expérience surnaturelle. Je vole au-dessus de chaque plafond d'attente limitant mes rencontres miraculeuses. Aucune arme forgée contre moi ne prospérera. J'annule chaque contrat spirituel illégal fait contre ma vie. Je révoque chaque alliance non autorisée promulguée contre ma destinée. Je neutralise chaque accord impie établi contre mon avenir. Je mets fin à chaque pacte générationnel formé contre ma lignée. Je dissous chaque arrangement satanique orchestré contre mon but. J'invalide chaque consensus démoniaque atteint contre mon appel. J'annule chaque alliance obscure créée contre ma mission. Le sang de Jésus parle une meilleure parole. Père, tout comme tu l'as promis dans le psaume chapitre 18, versets 25 à 26, avec celui qui est bon, tu te montres bon. Avec l'homme intègre, tu te montres intègre. Avec celui qui est pur, tu te montres pur. Et avec le pervers, tu te montres astucieux. Je choisis la miséricorde, l'intégrité et la pureté dans ma relation avec toi et avec les autres. En marchant dans ces qualités, je sais que tu me les reflèteras en plus grande mesure. Avec le pervers, tu te montreras astucieux. Aussi, je déclare que mes ennemis seront confondus par leurs propres machinations et pris dans leurs propres pièges. J'appelle des renversements divins dans chaque domaine où l'ennemi a prévalu. Ce que Satan a voulu pour le mal, Dieu le tourne en bien. Ce qui était destiné à me détruire devient la plateforme de ma plus grande victoire. Ce qui était orchestré pour me faire honte se traduit par mon plus grand honneur. Ce qui était calculé pour m'appauvrir mène à ma plus grande abondance. Ce qui était conçu pour m'affaiblir développe mon caractère le plus fort. Ce qui était comploté pour m'isoler crée mes connexions les plus puissantes. Ce qui était ourdi pour me vaincre établit mon triomphe le plus significatif. Seigneur, selon le psaume chapitre 18, versets 7 à 15, quand je t'appelle, la terre tremble et chancelle. Les montagnes s'ébranlent et les vallées s'élèvent. La fumée monte et le feu dévore. Les cieux s'inclinent et les ténèbres couvrent. Les éclairs jaillissent et les ennemis se dispersent. Le tonnerre gronde et les adversaires reculent. Les vents soufflent et les eaux se séparent. Ta puissance est déchaînée contre mes adversaires. Quand je crie à toi en prière, il n'est à aucune force en enfer, aucune puissance sur terre et aucune entité dans l'univers qui puisse résister à ta main puissante quand elle agit en faveur de ton enfant bien-aimé. J'interdis à tout renfort démoniaque de renforcer les forteresses dans ma vie. Je prohibe tout réapprovisionnement satanique de soutenir la guerre spirituelle contre mon esprit. Je n'autorise aucun recrutement diabolique à étendre les attaques contre ma famille. Je bannis toute reconnaissance infernale d'accéder à des informations sur mes vulnérabilités. Je refuse toute communication démoniaque de coordonner une stratégie contre mon but. Je rejette toute collaboration maléfique
visant à améliorer les méthodes contre ma destinée. Que le Seigneur te réprimande, Satan, et toute puissance des ténèbres opérant dans ma vie. Père, comme David l'a déclaré dans le psaume chapitre 18, versets 16 à 19, « Tends ta main des hauteurs du ciel et saisis-moi, tire-moi des eaux profondes du trouble, sauve-moi de ceux qui sont trop puissants, pour que je les vainque seul d'ennemis plus forts que ma capacité naturelle à surmonter. Bien qu'ils attaquent dans mon moment de crise et de catastrophe, sois mon soutien infaillible et ma fondation inébranlable. Fais-moi sortir dans un lieu spacieux de liberté et d'opportunité. Délivre-moi parce que tu prends plaisir en moi en tant que ton enfant. Cesse ma confiance, non pas mes performances, non pas ma perfection, mais ton plaisir en moi est la base de ma délivrance. Je décrète une force surnaturelle là où j'ai été faible, une sagesse céleste là où j'ai été insensé, un courage divin là où j'ai eu peur, une guérison miraculeuse là où j'ai été malade, une provision abondante là où j'ai manqué, une direction stratégique là où j'ai été confus, une perspicacité prophétique là où j'ai été aveugle, une autorité spirituelle là où j'ai été impuissant, un amour inconditionnel là où j'ai été rejeté, une paix parfaite là où j'ai été anxieux, une joie débordante là où j'ai été déprimé, une espérance illimitée là où j'ai désespéré. Telle est ma portion en tant qu'enfant du roi. Seigneur, je te remercie que selon le psaume chapitre 18, tu es ma force, mon rocher, ma forteresse, mon libérateur, mon bouclier, la corne de mon salut et ma forteresse. Je te loue pour la victoire que tu as déjà assurée pour moi par l'œuvre achevée de Jésus-Christ sur la croix. Je reçois par la foi la rupture de chaque forteresse et l'inversion de chaque plan maléfique qui a été dressé contre ma vie et ma destinée. Merci de combattre mes batailles, de me rendre plus qu'un conquérant et de me faire triompher en toutes choses par le Christ. Je marche avec confiance, sachant qu'avec toi comme ma force, aucune arme forgée contre moi ne prospérera, aucune forteresse ne restera debout et aucun plan maléfique ne réussira. Tu es mon Dieu et tu règnes victorieux pour toujours. Je prends autorité sur l'esprit de retard qui a retenu mes percées. Je lis l'opération des esprits entraveurs assignés à obstruer ma progression. Je brise le pouvoir de la procrastination qui a reporté mon avancement. J'annule chaque rendez-vous démoniaque conçu pour me distraire de mon but. Je neutralise chaque stratégie de confusion visant à faire dérailler ma destinée. Je détruis chaque plan de perturbation créé pour détourner mon attention. Je surmonte chaque tactique de distraction déployée pour me faire perdre mon temps. Selon le psaume chapitre 18, verset 29, « Avec mon Dieu, j'ai couru à travers une troupe et j'ai franchi un mur de retard. » Père, j'applique le sang de Jésus à chaque montant de porte de ma vie. Je couvre mon esprit du sang qui réduit au silence l'accusation. Je protège mes émotions du sang qui guérit le rejet. Je protège ma volonté du sang qui brise la rébellion. Je garde mon corps du sang qui guérit la maladie. Je défends ma famille du sang qui préserve l'unité. Je sécurise mes finances du sang qui assure la provision. Je protège mon ministère du sang qui donne la puissance de servir. Je mets à l'abri ma destinée du sang qui garantit le dessein. Le sang de Jésus parle une meilleure parole sur chaque domaine de mon existence. Comme David l'a déclaré dans le psaume chapitre 18, versets 31 à 32, « Car qui est Dieu si ce n'est l'Éternel, et qui est un rocher si ce n'est notre Dieu? C'est Dieu qui m'arme de force
et qui rend mon chemin parfait. Il n'y a pas d'autre Dieu que toi, Jéhovah. Il n'y a pas d'autre rocher comme toi, mon sauveur. Tu m'armes d'une force surnaturelle quand la capacité naturelle échoue. Tu redresses mon chemin tortueux quand la confusion abonde. Tu rends mon chemin parfait quand des obstacles apparaissent. Tu établis mes pas quand l'incertitude m'entoure. Tu diriges mes décisions quand la sagesse est nécessaire. Tu confirmes mon parcours quand le doute assaille. Cesse ma confiance. Tu es le seul Dieu et tu es mon rocher. Je brise toute assignation de l'esprit de pauvreté contre mes finances au nom de Jésus. Je détruis toute malédiction de manque activée contre mes ressources. J'annule toute projection d'insuffisance visant ma provision. Je neutralise tout plan de pénurie ciblant mon approvisionnement. Je démantèle toute forteresse de dette construite autour de mon économie. Je révoque toute déclaration d'échec prononcée sur mes entreprises. Je contredis toute prophétie de perte concernant mes investissements. Je renverse tout verdict de récession concernant mon abondance. Je suis béni à mon arrivée et béni à mon départ. Je suis la tête et non la queue. Je suis au-dessus seulement et non en dessous. Je prête et n'emprunte pas. Mon Dieu pourvoit à tous mes besoins selon Seigneur, tout comme tu l'as promis dans le psaume chapitre 18, versets 17 à 19. Tu me sauves de mon puissant ennemi, de ceux qui me haïssent et qui sont trop forts pour moi. Ils m'ont affronté au jour de ma catastrophe. Mais tu as été mon soutien. Tu me conduis dans un lieu spacieux. Tu me sauves parce que tu prends plaisir en moi. Je déclare cette parole sur ma vie aujourd'hui. Tu me sauves d'ennemis trop puissants pour ma force naturelle. Tu me soutiens en mon jour de calamité. Tu me conduis dans un lieu spacieux de liberté et d'opportunité, non pas à cause de mes performances, mais parce que tu prends plaisir en moi en tant que ton enfant. C'est le fondement de ma confiance. Ton plaisir en moi, ton bien-aimé. Je déclare une augmentation surnaturelle sur tout ce qui est lié à ma destinée. Je commande l'expansion sur chaque domaine de mon but. Je décrète la multiplication sur chaque graine que j'ai semée. Je prophétise l'agrandissement sur chaque don que j'ai développé. Je proclame l'amplification sur chaque talent que j'ai investi. J'annonce l'augmentation sur chaque vision que j'ai poursuivie. J'affirme l'accélération sur chaque objectif que j'ai établi. Là où l'ennemi a créé la limitation, Dieu crée l'expansion. Là où l'opposition a produit la restriction, Dieu génère l'accroissement. Là où l'adversité a causé la réduction, Dieu apporte la multiplication. Telle est ma portion selon le psaume chapitre 18, l'abondance du Dieu qui prend plaisir en moi. Père Dieu, j'applique la puissance du psaume chapitre 18, versets 37 à 42, à chaque bataille spirituelle que j'affronte. Je poursuis mes ennemis et je les atteins. Je ne reviens pas avant qu'ils ne soient détruits. Je les écrase de sorte qu'ils ne peuvent plus se relever. Ils tombent blessés sous mes pieds. Tu m'armes de force pour cette guerre spirituelle. Tu soumets mes adversaires sous moi. Tu fais que mes ennemis tournent le dos en retraite. Ils crient au secours, mais il n'y a personne pour les sauver. Ils appellent leurs faux dieux, mais ne reçoivent aucune réponse. Je les bats en poussière fine comme celle du vent. Je les piétine comme la boue dans les rues. Toute force démoniaque doit se soumettre à l'autorité du Christ
agissant à travers moi. J'exerce la domination sur chaque domaine où le chaos a régné. J'établis l'ordre divin là où la confusion a régné. J'institue des systèmes célestes là où le désordre a prévalu. Je mets en œuvre une structure pieuse là où le désarroi a dominé. J'introduis des schémas sacrés là où le hasard a gouverné. J'initie des routines bénies là où l'irrégularité a contrôlé. J'inaugure des stratégies ointes là où le désordre a dirigé. Le même Dieu qui a créé l'ordre à partir du chaos dans la Genèse apporte l'ordre à chaque situation chaotique de ma vie. Le même esprit qui planait sur le vide informe plane sur mes circonstances, transformant la confusion en dessein divin et en paix parfaite. Seigneur, selon le psaume chapitre 18, versets 43 à 45, tu me délivres des querelles du peuple et tu me fais chef de nation. Des peuples que je ne connaissais pas me servent. Les étrangers se soumettent à moi. Dès qu'ils entendent parler de moi, ils obéissent. Ils sortent tremblants de leur forteresse. Telle est ma portion en tant que ton enfant de l'Alliance. Être délivré des querelles et élevé au leadership, recevoir la faveur de sources inattendues et l'autorité dans des territoires inconnus, commander le respect par ton nom et inspirer la soumission par ta puissance, voir les ennemis battre en retraite dans la peur et les adversaires se rendre dans la défaite, expérimenter une promotion au-delà de mes qualifications et un avancement au-delà de mes capacités. Tout cela parce que tu prends plaisir en moi. Je dépouille chaque forteresse démoniaque de son pouvoir par le sang de Jésus. Je prive chaque forteresse spirituelle de son autorité par le nom de Jésus. Je dépossède chaque citadelle satanique de sa domination par la parole de Jésus. Je déloge chaque structure diabolique de son occupation par l'Esprit de Jésus. Je désarme chaque garnison maléfique de ses armes par la victoire de Jésus. Je diminue chaque barricade infernale de sa force par la résurrection de Jésus. Je démantèle chaque rempart impie de son efficacité par l'ascension de Jésus. Je démolis chaque rampe sinistre de son influence par le retour de Jésus. Chaque forteresse tombe devant le roi des rois et le Seigneur des seigneurs. Amen et Amen. Je scelle cette prière au nom puissant de Jésus-Christ, le nom qui est au-dessus de tout nom. Je reçois tout ce que j'ai déclaré par la foi, sachant que toi qui as promis es fidèle. J'avance dans la victoire qui a déjà été assurée au calvaire. Je progresse dans la liberté qui a déjà été achetée par le sang. Je progresse dans l'autorité qui m'a déjà été déléguée en tant que ton enfant. J'avance dans la puissance qui a déjà été déposée en moi par ton esprit. Chaque forteresse est brisée, chaque plan maléfique est inversé, chaque bénédiction est libérée, chaque promesse est activée, chaque miracle est manifesté. Gloire à Dieu au plus haut des cieux, qui m'a délivré de chaque attaque de l'ennemi et m'a établi dans la victoire par Jésus-Christ mon Seigneur. Alors que nous arrivons à la fin de cette puissante prière, souvenez-vous de ceci. Chaque forteresse est déjà en train de tomber, chaque ennemi caché est déjà en fuite. Et chaque bénédiction assignée à votre vie est maintenant libérée par l'autorité de Jésus-Christ. Ce que vous avez prié aujourd'hui résonne au ciel. Et le ciel ne perd jamais de bataille. Marchez avec confiance, sachant que le Seigneur vous a armé de force, a élargi votre chemin
vous a élevé au-dessus de vos ennemis et a déclaré la victoire sur chaque domaine de votre vie. Que la paix, la puissance et la présence du Tout-Puissant soient avec vous. Votre victoire a déjà commencé. Amen.